edaya ket euwai wadaka kanayon ay bumad badang nu wada di panrigata. Managsegang kasi namin ay parswan dinlayad mo't magay papeng na indawat mo din mamisalakan sungaon kami amin manyaman. Lebeng na ay madayaw ka begaw di nawadaan misna mansalaya man kanta ay mangidayawan susya. Edwani ay nabikas ka nem Diyos ay namarswa sakbay ay umaliyan sika di agaw ay lawlawa. Madayaw ka begaw di nawadan misna mansalaya man kanta ay mangidayawan sisya. Edwani ay nabikas ka nem Diyos ay namarswa sakbay ay umaliyan sika di agaw ay lawlawa. Adit ako ngarod madisdismaya ulay mayegyeg dinay daga ya dindon tog makusukusda may sila na di baybay ay